no hnub los nag kawg nkaus li, los nag kawg nkaus, tseem saib txhua txhua txog tus nag. Tam sim no kuv coj peb los mus saib peb qhov chaw ua mov noj thiab peb tej chaw ua hauj lwm ua si na, tseem saib ntawm txhua txhua tus na. Tam no li tseem saib na, peb qhov chaw ua noj na, kuv coj peb mus ua su noj na. Kuv coj peb mus cawm lauj kaub ua su noj na, tseem saib na. Kuv qhia peb los ua zaub ua mov noj. Kuv qhia peb los ua zaub ua mov noj na, tseem saib na. Thiab ntsev thiab, ntsev muaj ntsev mì chính thiab muaj mì tôm huv si thiab tseem saib. Tsis tas li ntawd los tseem muaj hov txob thiab. Hov txob kuj muaj txhij muaj txhua ne. Tseem saib, peb muab cov hov txob qaub thiab, tsw qab kawg li no. Tsis tas li ntawd los peb tseem muaj ib co thiab na. Peb muaj ib co uas tam no twb tshuaj muab taub hau saum no. Tsis tas li ntawd los peb muaj ib co đặc biệt dua thiab. Cawv tshwj xeeb xwb no tseem saib na. Rượu, cov no cov cawv xyab txhim liab. Cawv xyab txhim liab tias peb muab ngâm rượu no na tseem saib na. Qab kawg nkaus na cov cawv xyab txhim no nej haus sawv daws tau haus mas tsis ntshai muaj mob, haus zoo mob zoo nkees thiab zoo txhua txhua yam ne tseem saib txhua txhua tus na. Cov cawv no cawm tau yus txoj sia, ua rau yus hluas tuaj thiab. Leej twg tsis tau xav laus no tuaj haus me hlub me me nqa mus ua tshuaj tau rau cawv tau haus kom yus txoj sia loj tuaj thiab kom yus txoj sia ntev tuaj ua rau yus hluas ho ntau na tseem saib txhua tus na. No, cov tshuaj no peb yuav kim kawg, peb qhov no xwb peb yuav tag 250 triệu na. 250 triệu cov tshuaj no xwb tseem saib na. Cov no ntsib nom loj peb twb tshaj pub rau haus no los tseem saib. Tso dag li ko xwb kom peb niaj hnub haus na tseem saib na. Peb yuav los cawm tau peb ua rau peb hluas ho ntau tuaj lawm thiab peb niaj hnub haus cov cawv no tseem saib txhua txhua tus na. Cov cawv no cov kws zoo thiab tshwj xeeb kawg nkaus. Peb niaj hnub haus txhua hnub txhua hmo, peb tsau puv nkaus saum no peb haus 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 tam no tshuav me me no xwb tseem saib na. Ntsis lub tom no thiab lub no mas ib yam xwb. Saum no peb twb haus txog no thiab, ho lub no meej na, lub no tag kiag na, lub no tsis tshuav li na. Peb haus heev kawg, ib tuag haus plaub tsib zaug li peb muab haus meej tag du lug li na. Tsis tas saum tej peb kuj muaj txhua yam ntau kawg li na, tais diav tais diav ntsiab, txhua yam ua mov noj ho, txhua yam txhua tsav peb kuj muaj tag muaj ntau kawg nkaus na tsoom saib txhua txhua tus na. Ho tom no yog peb qhov chaw ua hauj lwm, peb qhov chaw ua hauj lwm nyob no na. No qhov chaw ua hauj lwm na tsoom saib txhua txhua tus na. Es kuv los thaij no xwb, pab cia siab peb sib ntsib zaj khwb rau tom qab ntxiv no tsoom saib txhua tus na.